Taki hop do banku, żeby wpłacić kupa kasy. A ten dyrektor taki tego banku zdziwiony, tyle kasy pan wpłacał? Co pan robi takiego? No bo ja się całe życie z kimś o coś zakładam. Jak chce pan, to się też możemy o coś założyć, ale o co? No to założymy się o to, że jutro jak tu przyda, to pan będzie miał kwadratowe jajca. Ale zakładamy się o 25 000. Dobra, i tak wiem, że nie będę miał. Dobra, założyli się. Na drugi dzień przyłazi z takim gościem. No i teraz proszę pokazać, że pan ma kwadratowe jajca. Tu jest kontrola. No dobra, ten mu się seblyk, ten chycił za te jajca, a ten hobm głową w mur wali. Ten dyrektor to się pyta, no ale co mu się to stało? No bo jeszcze z tym hopem założył o 100 000, że jo dyrektora by trzymał za jajca. Święty Pieter ogłosił przetarg na zrobienie nowej bramy w niebie. I zgłosiło się Czech, Turek, Niemiec i Polok. Najpierw ogląda oferta od Turka. Patrzy się, a tam 9 milionów. Turek coś tego kupił, 9 milionów. Święte Pietrze, no przecież wszystko zdrożało. Materiał 3 miliony chce zarobić, no i 3 miliony jest robocizna. Ogląda teraz od Niemca. Patrzy się, a tam 15 milionów. Niemiec, 15 milionów. Święte Pietrze, słuchajcie, to musi być rektyk takie po niemiecku, konkretne. 5 milionów jest robota, 5 milionów materiał i 5 milionów muszę zarobić. Teraz oglądał od Poloka, patrzy się, tam 29 milionów. Polok, Święte Pietrze, słuchajcie, zrobimy tak. Święty Pieter se weźmie 10 milionów i ja se wezmę 10 milionów, a za 9 dni to zrobi Turek. Wylazła baba spod prysznica w tych ręcznikach. Nagle dzwonek do drzwi. Ona, kto tam? No, ja jest sąsiad, ten z naprzeciwka. No to jeszcze ukryła się, wpuściła go. Tak Nania wejrzał, bo no, pani, jak ja by pani dał 500 złotych, zdjęłaby pani na chwilę te ręczniki, tak bych se panią obejrzał. 500 złotych. No, dobra. Zdjęła. Sąsiad dał jej 500 złotych, poszedł. Za chwilę przyłazi łodni hop. Anka, a był tu nasz sąsiad z naprzeciwka, bo miał mi oddać 500 złotych, co żem mu pożyczył. Takie małżeństwo grali se w tenisa. Nagle czas i ta piłeczka poleciała i wybiła komuś w okno. Kurde, gipko tam polecieli, żeby larma z tego nie było. Włażą do tej izby, patrzą się, a tam taki facet i tako bardzo drogo waza rozleciano w mak. A ten facet go, ale wy się nie martwcie, ja jest dżin, wyście mnie uwolnili, ja wam za to jest wdzięczny, będziecie mieli po jednym życzeniu i ja też jedno, jakie chcecie. I ten hobby go dał, ja by chciał mieć takie drogie auto. Dobra, a ta baba, no to ja by chciała zaś taki fajny apartament. A ten dżin go dał, a ja by chciał z tą kobietą być przez 4 godziny, som na som. Myślą, no jednak drogie te prezenty są dobra, zgodzili się. Po 4 godzinach wyłazi dżin zadowolony. No, okej, mamy te prezenty. Wiele macie locie, pyta dżin. No 30, a pan też 30. No i co, i wy jeszcze w dżina wierzycie, ja?